Bueno, esto es para aquellos aficionados al vuelo o aquellas personas que quieran ser piloto o astronautas o profesores de trabajos manuales que sin gastar prácticamente nada de dinero podemos hacer unos aviones que vuelan fenomenal. Además, se aprende muy bien a pilotar porque hay que mover las superficies para que el avión vaya fino. El material que necesitamos son bandejas de la carne o de pastelerías, nos las pueden regalar en una tienda. Para pegar necesitamos este tipo de cola de contacto que no tenga disolvente, que sea especial para poliestireno. La parte central, el fuselaje, se puede hacer con estos palitos que son estos que venden en las tiendas de los chinos, que son para ensartar pinchos. Esto va muy bien. Si son un poquito más largos, pues más grande, más pequeño, más pequeños. Necesitaremos también un poquito de cinta aislante para poner luego el contrapeso, que lo haremos con tornillos o con algo similar. Unas tijeras y papel de lija para dar forma al borde de ataque y al borde de salida de las alas. Bueno, he elegido estas dos bandejas porque me gustan, son un poco alargadas y creo que podemos hacer unas alas que vuelen muy bien. La idea es pegarlas así que vamos a ver cómo con las tijeras lo hacemos de la mejor manera posible. Fijaros bien que corto primero las esquinas, con cuidado de que no se me rompa. Bien, veis que lo que voy a hacer es cortar la otra de la misma manera. Ya tenemos los dos trozos y ahora lo que tenemos que hacer es cortar esto para que luego haya superficie de pegado. La cola la pondremos por aquí, la pondremos por aquí y ya tenemos las alas de nuestro avión. Ahora vamos a repasar un poco las alas y les vamos a dar la forma que a nosotros nos guste más. Por ejemplo, a mí me gusta redondear un poquito más los bordes marginales. Pues ahora vamos a rematar bien tanto el borde de ataque como el borde de salida. El borde de ataque lo podemos hacer redondeado por igual, por arriba y por abajo. Este sería el borde de ataque. La parte de donde vamos a pegarlo, el fuselaje, también lo vamos a lijar para que quede enrasado con esta pared. El perfil, de alguna manera, se parece al de un avión de verdad. Cuanto más se parezca, mejor volada. Con la lija pequeña quitamos todas las porquerías estas y para asegurarnos que es simétrico y que tiene la misma forma, lo que hacemos es lo ponemos así y verificamos que esté más o menos con la misma forma, para que no pese más un lado que el otro. Vamos a poner cola de contacto en el palito, que va a ser el fuselaje, y la idea es que quede pegado de esta manera. Ponemos aquí un poquito, ponemos otro poquito por aquí, y ponemos también en el fuselaje, en la zona donde vamos a pegar, ponemos un poco de cola. Mientras se seca el pegamento de las alas, vamos a ir preparando la cola del avión. Vamos a hacer un modelo de cola muy simple, pero muy fácil. Primero lo cortamos
y luego le damos forma con la lija. La cola va a ser esto y la vamos a pegar en el avión en la parte trasera. Le damos también forma con la lija. Es muy importante que las puntas estas estén bien lijadas para que la resistencia al viento sea lo menor posible. Vamos a pegar el fuselaje a las alas, apretamos con los dedos y lo que es muy importante es que quede un poquito con cierto diedro, un poquito para arriba, las puntas de los planos. Y como es cola de contacto, pues veis que ya se ha quedado pegado, ¿vale? Bueno, como antes, mientras tanto, hemos cortado la parte trasera del avión, la cola, lo que vamos a hacer es ponerla aquí. Para que quede bien pegadita, lo que vamos a hacer también es aplicar un poco de cola en la parte en punta del palito. Un poquito nada más. Y este tendrá que quedar ahí en la parte central. Hacemos fuerza en el primer tercio de las alas, desde el borde de ataque hacia atrás, en el primer tercio esté el centro de gravedad, con lo cual le tenemos que poner peso aquí para que esté equilibrado. Si ponemos el tornillo, lo sujetamos con cinta aislante es bueno que pongamos la cabeza del tornillo hacia afuera, no vayamos a clavarle a nadie con la punta y le vayamos a hacer daño. Para eso también es bueno, cuando pongamos la cinta, ponerla un poco de esta manera, para que cuando el avión se pegue golpes, esto sea blandito, no haga daño a nadie y el avión no se nos desmonte. Bien, vamos a ver si está equilibrado. Está ya bastante equilibrado y lo que vamos a hacer es, nos vamos al campo de vuelo a probarlo. El avión hay que tirarlo recto y tiene que volar recto. Vamos a probarlo. Hay un poco de viento, pero vamos a probarlo. Uy, pesa poco y se nos ha ido para arriba. Eso quiere decir que tenemos que poner más peso. Vamos a ponerle otro tornillo más. Es muy importante que hagamos muchas pruebas para que nuestro avión vuele perfectamente con este nuevo peso que le hemos metido. Perfecto. Nuestro avión vuela bien, pero hay veces que el avión no vuela bien porque se va para un lado o para otro, o para abajo o para arriba, y el peso está bien puesto. Entonces, ¿qué tendremos que hacer? Como si fuese un avión de verdad, con los dedos tendremos que ir deformando los bordes de salida o los bordes de salida del estabilizador para que vaya para arriba, para un lado o para otro. Si, por ejemplo, el avión se viene para aquí, lo que tendremos que hacer es bajar esta zona y subir esta zona, y al revés. Es muy importante fijarse en los aviones de verdad cómo funcionan y hacer lo mismo con nuestro modelo de bandejas. Vamos a probar otro vuelo. Nuestro avión hoy no vuela muy bien porque hace mucho viento, pero aun y todo vamos a practicar. Es muy importante el avión tirarlo así, en sentido rectilíneo y un poquito hacia abajo, nunca para arriba o para abajo, porque de esa manera se romperá siempre nuestro avión. Vamos a probar. Perfecto, perfecto. Hay siempre la manía de tirarlo así, pero se acaba rompiendo porque sube para arriba y luego baja y se pega con la punta. Hay que tirarlo recto. Vamos a probar. Fly me to the moon, let me play among the stars, and let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words,
hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore.